Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada lunes hasta biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa tuya pong pang-lunes na edisyon kan programang Bicol Connection, Pitsa 27. Kana bulan na Setyembre taon 2021. Medyo hingal pa ko pa di. So niya ako malilit niya ako Sa lado technical, ang sa kuyang partner, si karundang Charlie Binaobra, ang sikat-sikat niya mong pag-iriba. Maraming tagahanga. Ang iba, abroad pa. Oy, good morning sa kabos niya itong mga nakatutok sa RPN DCKI, sa senda mga transistor radio, lalo na sa mga Facebook live viewers na mga Bicolano nag-watching na yan sa iba-ibang nasyon. Kan sa to yung kinaban. Ang sa to yung early bird na Irmana, firming nakatutok sa mga programa. Uya. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yan. Thank you, Irmana. Sabi ni paring Cha, uya na. Kaya, sa kuya nga, a million thanks kay Irmana nga, Monica Piriki, sa kakiparing Cha, Binaobrata. Basta talaga early bird sa catches healthy worm. Tama talaga pa din, ang naamay ako digdi sa estasyon. Taamay pa, ako nakigrasya. Oy, salamat kay Hermanang Monica Piriki sa pirming nakatutok, naka-watching sa satuya pong programa. Sharing man sa iyang mga Facebook friends, pinapalayugan taning good morning. Sabi ni Hermanang Monica, pakibati daw ngay hermano si Miss Gina Cisno Ablon. Nag-watching po siya sa imong programa. Asin sa gabos niyang mga friend. Sa iyang boyfriend, si bayaw na Cristoporos. Pinapalayugan ko man ng good morning dyan sa Limasol Cyprus. Sakan sa iyang guwapito, macho, artist tao ng tindog, si Nicolas Pirike. Good morning. Siring man kirma ng Melanie Mendoza, kan Limasol, and si Mr. Van der Geisen of and si hermanang Marwa Yacero, palayugan ko man daw ng good morning. Si hermanang Michelle Pasiti kang naga, tapuro niyo naka-arantabay tulos. Sa information, yaon digdiyan sa kuyang partner sa information desk, si Aldrin Orlanda. Sa transmitter site, ang pinakang hobin, pinakang guwapito, si Joanner De Villa. Kaan man duman, ang sa toyang maskuladong PSG, si Jimmy Guanzon.
Oy, good morning kay Hermanang Dunya Maureen Medroso asin ki SPO for Erning Medroso. Good morning, bayaw. Good morning, Hermana. Nagawatching man sinda. Sabi ni Hermanang Maureen, good morning po Kuya Joe. Have a blessed Monday po sa inyong lahat ng staff ng RPNDC kaya. Parehas man Hermanang Monica. Good morning po sa inyong lahat na nag-watching. Keep safe. God bless you all. Yan. Sa mga may kumpleanyo ngunyan, palayugan tatulos ng happy birthday and may you have many more birthdays to come. Si gustong magpakanton, padarayan na lang kami digdi ano paring tsa. Pero kung mayong pampakanton, pwede na ang linubak na kamuting kahoy o kung man linubak na sabang batag. Pwede kita magparapabongga sa kumpleanyo tata. Bawal man pati ang mga gatherings na yan, mga party. Ang importante, magpasalamat sa mahal na Diyos, saka magsimba. And kuniguaman na randa sa laog na sandatabi kan sa tuyang pamilya. Dahil na mag-imbitar kipade, kimade, nangarig iwas kita sa COVID. Baka magkaharawaan pa. Sa mga Mr. and Mrs. man na maselebrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary man po. O bawal daan mga anong ngunyan, miski gayud sa magaguman o do kon suro social distancing na una pangyayari. Igwa po kayong mag-agum tinamaan ng COVID, pareho na gadan. Ang problema nga ni mayong garantiya po na although fully vaccinated ka na, dahil ka natamaan ng COVID, dahil ka ng mga variant na yung lintik na mga variant na ini. Si mga bakuna ta kayong natanggap, garo pang COVID-19 lang ini. Garo dahil pa nakasabay duman sa bakuna itong inaapod na panlaban sa mga ugbon kan na COVID-19. Ining igwang alpha, beta, delta variant, o kung ano pa. Mag-agom, may siyam na aki, may makuapo pa, ang binayaan dahil po nagadan sumagagom dahil sa COVID. O kaya ano daw kung pati kitang mag-aragom, pumurupundo na nga na magpara taraid-taid, ano? Tadawa nga ni palang bakunado na, mapangkayong garantiya na dahil kita tatamaan kang COVID-19. Kaya po may mga granular lockdown, may mga weekend lockdown na pinag-i-implementar po. Kaya ako nagpapasalamat ang iba niya itong mga kababayan kay Governor Mix Villaferte, kan probinsya ng Camarines Sur, nagagamit po dahil nasayang ang sa iyang Camarines Sur Medical Center. Ining government hospital dyan sa Banasibula, dahil napakahiwas na, garo na kagayon ka ining Bicol Medical Center, nagagamit sa ngunyan na isolation facility. Nagkakaparanoan na po ang mga ospital, maging sa Naga City. Ang problema, ang mga katre, mga kwarto, mga ventilation machine, ventilators machine, nagkakaubusan pa ng oxygen. Dahil na COVID po, pag tinamaan ka kani, ang paghangos da po kan tao, ang rinirimate, nagkakaigwa ng pagbarakan mga ugat sa respiratory system kan tao, kaya po nasakitan paghangos hasta sa maotsan. Kaya ni bang mga LGU na dahil man nagkaigwa po ni programa para sa health, mayong programa para sa healthcare system, very poor. Igwa man isolation facility or isolation facility sa naman, bako man talagang kompleto. Tan ibang mga LGU, mas iniinot pa itong basogon ang mga malusok kan mga publiko kaysa sa tawanan ng attention and priority an para sa salud kan mga namamanuaan ninda. Di ba? Tama o mali? Paring tsa. Di ba? Pero kung ang mga LGU, nangurog na ang mga city, nagkaigwa lamang ng priority project,
para sa sarong pampublikong ospital, kutaan na kung digdi, halimbawa sa Iriga City, nagkakapanuan naman po ang mga ospital ng mga pasyente sa COVID. Tapos ang sasabihon, bahala na kita kung may magparasitive sa tuya, magdisponer kita kung saan kita pwede magkwa-quarantine. Or saan kita pwede magdalaga na ospital. Diyos ko po, iyan nga ning mga nagagadanan na pasyente sa mga ospital. Tapos pag inordera ng magbakal na kaitong, ito bagang pampato sa bangkay na disiper, mahal pala niyan. Puro gastos baga. Makahirak po itong mga tios sa pinakang tios, lalo na sa mga mayong pambayad sa mga pribadong ospital. Kaya po nga ni ang pangapunan kang publiko ta na digdi sa Iriga, tinawanan priority ang public hospital. Kisa sa mga oro amusement park na ini, naan mababasog kayo ng mga matata sa naman. Saka ang paglibang-libang, mayong ining panahon ng pandemic, bako ining panahon para kita magrelibang, mag-unwind, bako ining panahon para kita magpasyar, bako ining panahon para kita magduyan-duyan o pasiram-siram sa buhay. Panahon na ini, ang priority na dapat pakarayuntaan sa tuyang mga isolation facility, kumplituhon. So mga na-lockdown na mga pamilya, supplyan ng pagkakanasin iba pang pangangaipo, yan na dapat ang tawanan ng atensyon as in priority. Pakusugon ang sa tuyang COVID cases management. Tangarig pong masatisfied ang sa tuyang mga kahimanwa na talagang tinataanin atensyon as in tataan focus. Bako ining ara amusement park na ini, ay guamang kita dyan sports complex. Dahil man baga pwedeng mag-income yan, tadawa magdayo paligdian, gibuon paligdian National Basketball, mag-exhibition paligdian National Basketball Association. Tano, libre daw ang pagdalan ta dyan. Siyempre, obligado guide kitang pabayadon pa dyan. Pag maglaog ka dyan, may entrance fee pa yan. So, anong benepisyo? O digdi man sa amusement park, anong benepisyo sa panahon na ng pandemic? Malaog ka sa amusement park, siyempre mabayad ka dyan. Bako yan libre. Kasi yan iniisip kang local government, targeton ang 10 million dang income monthly. O, subasubahon mo yan. Mangani kitang pambakal ng bugas, udaki bugas, kaya ano man maisip kitang mag-amusement park, di ba? Pero kung ang budget na ini, na more than 200 million, ayos ko ta na kansanggo ni ang panlunsod kan syudad kan Iriga, sa pamamayo ni Vice Mayor Rex Oliva na ipinaglaban, nagamito na sanang pundo para sa amusement park, ipatindog ta na talaga ninsarong pampublikong ospital, kuta na itong mga tios tang mga kababayan na tinatamaan kang COVID, igwa lamang kita digding madadagosa na sarong pampublikong ospital na at least dahil man labuton ang bulsa kan mga pamilyang nagkakaigwa po ng positive sa lado kan na virus na ini. Ay, inda tayo, Diyos ko. Magpili kita sa panahon na ining maabot na naman in eleksyon. Karampanyahan na naman kan mga politiko, si mga butigon, maurag mangako, saka itong mga talagang nagkulang sa satuya, tabang, saka sumaluya ang mga performance, as in accomplishment. So mga politikong dait na tao magrumdum kung anong dapat na itaang priority project na pakipakinabang as in may benepisyo sa mga tao, nangurog na sa mga nagtitios na pamilya, sa mga namamanawaan. Kung si Sema na politikong nagtao, nin malasakit sa endo, iyo daw yan ang tabian sa endong rumdo mo na ibugtak, as in iluklok sa pwesto. Ay, inda tayo, Diyos ko. Maeleksyon na naman, buladas naman naabuton ta sa ibang mga kandidato. Nakaday kita matakot sa mga politiko, sindan matakot sa mga elektorado. May mga politiko kaya na minsan katatakutan kan na dating ta. May mga politiko nga aros gulpian mga bodyguard. An iba man ang mga bodyguard, mga tiger lock.
Una mo man, nakatugdon lang ang langaw sa likod kan damulag, aro damulag naman ang pagbati. Kaya po, dumang kita magpili poon sa pagka-presidente na ito talagang may mga magagayo na programa na pwedeng gibuhon talaga. Lalo na sa mga nagtitios na pamilyang programa. Bako itong pagpaparaharambugan na naman lang kita. Tapos ang pagsulsulta sa bandang huri. May mga pretentious na politiko, bako manggabos, na pag nag-aayat kibuto, lang buot. Pero pag natawa na sa mandato, naluwas na ang tunay na kolor, tunay na balukag, asin man tunay na ugali. No, mabasol ang publiko, bandang huri na. Kaya pakarayon ta po, dahil kita madara sa propaganda kan ibang mga kandidato, dahil kita madara sa kintab kampirak, dahil kita madara sa mga pangako sana. An ibuto ta sa maabot na Mayo 9 pirilian, national and local election. Ito talagang makakatabang po sa mamamayang Pilipino. Sabi ni Hermanang Monica, pakibati mo ulit kuya si Miss Gina Cisno Ablon. Thanks po. Tagasan ito si Miss Gina Cisno Ablon. Parang listener din natin siya, pero hindi ko kilala si ma'am. Pero friend siya ni Hermanang Monica Perique. Saka si si pa ning mga nagwa-watching sa Tuya, alat daw ha. Si Tunit Baldos, magandang yumaga. Also watching. Si Mr. Randy Archaga Santitas, also watching. Thank you. And si Jerry Loquias, also watching. Thank you so much. Tapos, sabi ni Miss Gina Cisno Ablon, si Miss Gina Cisno Ablon pala, artistahon man, amiga ni Hermana, magayong gayon man pala siya. Tagasan ho kayong province, ma'am? Anong bayan ho kayo? Kami, Bicol Region po kami. Ang himpilan ng RPNDCKI ay napapakinggan ho. Galing dito sa lungsod ng Iriga City, province of Camarines Sur at sakop kan Bicol Region. Ayan. Good morning po Sir Joe, sabi ni Ma'am Gina Cisno Ablon. Watching from Balatan. From Balatan pa lang si Ma'am. Ay mga magagayon pa lang talagang mga taga-Balatan. Paring tsa? Kaya pa lang si Aldrin na Orlandan sa muyang pag-iriba digdiyo sa RPN, ang naagom niya, taga-Balatan tamagayon. Watching from Balatan, regards to Miss Monica Perique. Stay safe and God bless. Yan, thank you. Kuya, pakibati po kay Mary, Yuri, at Imelda Tumon. Mga friend yan ni Hermana. Saka si Hermanang Maureen Medroso, Ernesto Medroso. Okay, thank you. At pakibati na rin si Hermanang Maroa Yasero of Japan, also watching, and family niya. Si pamangkin ko, ang saro sa sakuyang beautifulness, si Tel Mendoza, kansayang online tel business. Yan. Si Hermanang Melanie Mendoza, ng Limassol Cyprus, also watching. Si Melandro Oliva, si Mr. George Rodriguez, si Socorro Rodriguez Yuloyo, si Rosalie Paz Corativo, also watching, and especially si Ma'am Elisa Mura Luzarita, mga friend man ini ni Hermanang Monica saka pamilya ni dati tang production manager Mark Rodriguez. Yan. Kamusta na lang po sa kanilang lahat. Thanks po sa pagbati. Ayan. Okay. Sisay pa daw. Uy, pa kayo digdi. Thank you, Ate Monica.
sa pagbati po, kumusta man sa imo and keep safe always is. Correct po silang natakot sa inyo. O tama man talaga bagada. Nan mga politiko matakot sinda sa publiko saka sa mga botante sa mga elektorado. Bakong kitan ang pagpara tatakutong kan ibang politiko. Buisit. Kamuan matakot sa mga elektorado. Ano? Kaya dapat maggiribo ka mo ng tultol para dahil ka mo magkaturuyawan. Saka dahil ka mo maging onion skin sa ibang mga kandidato, sa ibang mga politiko. Kung kamo man natutuyawan, you are also subject for scrutiny and criticism. Kaya maggiribo ng tultol ang mga politiko, lalo na kunyao na sa indang mga puder, para dahil ka mo magparatuyawon. Ano po? Maray na umawon kaysa pagparatuyawon. Yan. Kaya maggibon ng tultol. Maggibon ng tama. Magsirbi ng seryoso. Magsirbi na igwang pagkamuot sa kapwa. Yan. Uy, may flowers baga si Ma'am Tonet Baldos na ipigsen sa garo para kay Hermanang Monica yan. Aray upaman ang Valentine's Day, di ba? Ano ang Valentine's Day pa lang siya? February pa man Uy, rilingaw na daw ko kan mga okasyon na iba. Pambira nga niya akong buhay tayo ni. Aram nindo mga tugang, phone lang na nagkaigaw kita ng COVID-19. Mana kitang ibang inisip pagparailagan taan pisting COVID na ading di taman nababayad. Kaya dit na sana, parango na lamang kita. Tadit bato nung taan sa tuyang face shield, sa tuyang face mask. Oh. Mayo kitang ibang iniisip magbubo ng alkohol pag yaong kita sa lawas. Ako nga pag nagbaba ako sa service vehicle ko, bubo na naman ng alkohol sa kamot. Hapla sa lalawgon, pati sa dungo. Pag nauli sa harong, bago pa maglaog sa harong, garo ko Bold Star. Maapot ka mo, tanong man yata nagiging bold si Joey pag mauli sa harong. Inuuro ba ako ang gabos kong bado? Ta sabi ni Mrs., bago ka ngaya ba maglaog sa harong, igwa nga ngaya ko dyan laganan ng laundry basket. Gabos ngayang bado umuro baon, wirla ko dyan sa laundry basket sa lawas, ta magrebe kang bagong bado pag naglaog ka na sa laog ka na rong. Ang chinilas mo ngaya, iwalat mo. Igwa ngaya dyan na doormat na may pan-disinfect ngayon. O, kaya nalog ako sa harong, bold. Ang yayaring buhay ko niya ako. Pero tama man eh. Ikala ngaya ba, ang mag-ibo kayo na ko ngaya, sa laog ngaya ko ma-rebay maning bado. May laundry basket pa ngaya ko duman sa may partita ka na pasiguro ngaya kita amakon mo ngaya may mag-agum na nagadaan. Pareho ngaya vaccinated. O kita ngayon, bakunado naman bagang kita. Kundi may nagadan bagang ngayon mag-agaw, may siyam na aki. Igwa pang mga nabayaan na apo. Paano na ngayon pagbuhay kan mga ito? Makahirak bagang ngaya. Kaya ngaya, dapat maglikay kita sa kangaya pakusuguntaan sa tuyang mga immune system. Paano niya ako? Uni ngaya, mag-inom kitang vitamins. Immuno, Max 40, kada aldaw sarong tabletas. Sa kainin ng ascorbic acid with zinc, ang iinom ta. Wala niya ako nita may apple cider pa, mag-iinom pa nga kitang apple cider. Wala niya ako ita may laya, masalabat pa nga kita. Tangar nga magkusugan sa tuyang mga immune system. Pero ngayon, paglalaog ta sa laog kan harong nahalik kita sa lawas, malaog ka sa laog kan na harong huba o kas. Tano niya ako, gabos ngayang mga bado, may waralat mo dyan sa laundry bus. Tama man niya ako. O kaya garo ko Bold Star, pero may pambira niya ako niyo. Maringani niya ako ni mga edo mi. Sa palibot mi, day man nagbabaratukan pag nailingan sa kuyang mga tulang na hawak, tabakan niya ako kita blayogan kaning Doberman digdiyo sa compound ta. Pag nahilingan sa kuyang hawak na puro na sa naganya, baga niyo, bulot, batat, balat buto. Baka niya ako kaya pangilon ka niyong Doberman tadigdi. Dahil man niya, taan na mga edo ngaya, saro ngayon sa pinakamagayon ngayong ataman sa laog kan harong. Taan mga edo pala mga tugang, tatao magbisto sa among.
An paglaog mo kayan, bago ka makalaog sa harong mo, pagpaparado kan ang bitis mo, garo, among ko, salamat yaong ka na. Saka an ido ngayon, nakakasalbar kang buhay kan tao. Aanon mo man niya itong tao na imbis na isalbar ka, iyo pa ang mapugok sa emo. Pero ang ido ngaya, kung malalamuson ka, kaya kang isalbar kang ido niya, ko tama man anong. Saka ngayaan mga ido, may loyal. Kung ano bang tao mayong loyal sa kapwa or sa amo, ang mga ido ngaya, igo ang inapod na loyalty sa sendang mga amo. Harap pala niya ako. Pero sabi man ni SPO po Richmond Buenibe, para ngayon, Joey, paisugon mo ang mga ido mo daw, pa ngayon itong mga rascal na ido na magataman ka. Para ngayon, mapaisog mo ang mga ido, magkuha ka lang yung sigid na gihoy, pagparaanuhon mo ngayon lalawgo niya, pagpara angguton mo nga siya. Tapos ngayon, aduk-adukan mo pag-anggot na. Tang loyalty ngayon kanya o sa mo. Pero pag nakailing ngayon yung sigid, ay anggot ngayong marayan. Saka mangingisog ngayon sa ibang tao. Ay ba, kanya ako makakagat man idol. Masakit ba kanya ako ang anti-rabies vaccine disponeron sa mga local government unit, sa mga city health office, sa mga municipal health office. Ani bang munisipyo nga niya ko, pinapasagot sa kan mga alkalde ang first dose. O dyan nga ni sa Bula, may sarong mag-ina duman, ubin pa pati niya ko piranan yung edad mo ni 15 anyos po nga kuya. Ano niya ko yung karkarga mong aki pirana edad 2 years and 6 months po nga kuya. Ay may aki ka natulos nga niya ko. Iyo po nga niya. Ay mano ka niya ko digdi sa munisipyo. Maagad po nga kung tabang ki mayor, nakagat po ngayon ng igin ko. Dapat nga kadi, maturukan nga sa anti-rabies. Anong apod yan? Anti-rabies. O ano nga niya kung nangyari? Ang first dose nga ya libre. Pero ano niya ko yan, pinabayad ka. Iyo po nga ni ngayon, pa second dose nga ngayon yan, pahanduang turukan ka ni yung anti-rabies, pabayad ngayon katong inot, kaya gusto ko ngayon, malibre naman. Ngunyan. Kaya niya ako, idulok ta daw niya ako kay Mr. Carlos Puntanal. Good morning pa lang kay Mr. Carlos Puntanal, and Secretary to the Mayor. Tabangin man daw niya ako initabi isero, tios man pala niya ako pati isinda, mayong kakuro kwarta. Kung pwede, malibre naman. Ang sagot lang kay nga Joey ni Mayor, first anti-rabies lang na vaccine. So first dose lang. So mga masunod, bala naman niya si iba. Ano naman niya, kung bilyonaryo niya ako si Mayor Manoy. Pasagutan na yan, tios na marini yung nga Joey. Sabihan ko nga hali nga sa imong suggestion. Digdi lang nga niya ako. Nahihirak man kaya nga ako. Sa iba talaga, kung yan ang policy nindo, kung dahil kaya niya ako. Kansendong munisipyo ang budget para sa pag-purchase ng paingurag ng mga rabies vaccine. Para inilangan niya ako, request ko. O kaya bahala na niya ako ika. Oy, sabi ni Ma'am Tonit Baldos, papasok ka pala hubot-hubad sa bahay mo. Sana walang makakita na kapitbahay. Joke. Ay ako kay pahikap sa naman minahuba. Dahil man itong garo expose naman na marin na sobra naman kaablada pag minauba bagarog. Kayan, garo itong sa matsuman ang dating. Ay ako dahil. Sige lang palukob-lukob duman sa mga masitas ni Mrs. Tapos pag intiro ng hubaw kas, saka na ko nagkakamang-kamang na garo na itong sabi ni ni Philip Barasina, itong still pawikan sana, nagkakamang-kamang palaog. Dinudulagan ko, itong Doberman, mita kung mahilingan niya ako ni mga restos ko, mga tuulan ko sa hawak. Dahil kung mabisto baka niya ako, blayugan ako, pangilunan sa kuyang hawak, ay niya ako irakman sa ko. Joke lang. Ang aso po, ipinagtatanggol ang mga tao. Kakagatin ka po. Iyo po, may mga ataman po kayong mga ido na talagang swito. Ang mga nakakapirwisyo sa kapwa-tao
Anaka Perus, ito mga layas na ido. Sumayo talagang tultul na nagaataman. Iyan ang makatakot. Tapag nakagat ka kan mga layas na ido, Diyos ko po, kung ang nakakagat na ido, narungaw, ay marurungaw man sunakagat na tao, saka magagadan, nakakagadan po ang rabies sa tao. Pero bago ka magadan ang tao, nagsusuruan nguso, narurungaw, gusto naman takab, o kaya hirak man. Kaya dapat, kung matamang kitang ido, at amanon ta talaga as garo tao, ang trato ta. Sa kaswerte dayan sarong, sabi ni Pading Don, swerte sa pagboy-boy ang pagataman ng ido. Pero ang gusto kong sabihin, maili kita kaya na, siyempre, maging mapagmahal kita sa mga hayop, bako lang sa ido, kung pwede sa gabos. Kaya po, kung di ta kaya mag-ataman ng ido, kung di ta kayang i-provide ng kulungan, di ta kayang ikadina, or sa alaog kang compound tang di makaperwiso sa kapwata, dahil na lang po magatama ng ido. Iyan ang pinakang tama kaya na. No? Pero tama man si Hermana. Ang aso, ipinagtatanggol ang among niya. Pag-alaga mo siya. Pero pag layas siya, nangangagat siya, perwisyo, pati sa mga motorista. Pero daw garo may report tali sa lawas. Bicol Connection Report. Nasa linya, Karundang Philip Barasina. Philip, ilaog mo. Salamat karundang Joey, maray na aga sa mga prantaba niya to. Sabi mo duman sa aso, ikinakauyang ko sa aso ko na sungot. Iyo, totoo yan. Sige, ang saong-saong. Totoo yan. Kitang nagkasasan pagpapara kamrangon. Pero, lambing sa naman niya. Kanon mo man. Dapat pakakanon mo man. Tulang. Iyo. Tulang din kurig sa kamanok. Mm. Hindi sabi kan iba din may pagpakatan ng tulang. Bata niya madugi ang ayam. Ako imposible man ang ayam dahil manadugi. Maray pa na tao madali talaga rin dugan na lanuan kung Oy, gutom. Gansarong Aldo, nagkakan akong sirang turay, itong madugihon. Oo. Palibasa madugihon, inunong ko lang. Uy, ito madugi ang lalamunan ko. Naghanap ako ng ikos. Sabi ka Ay, tong, pambira. sabi ni Mrs., na ano ka nga bata, sige kang kulkog kang lalamunan. Nadugi na ako kaniyong sira tang turay. Sabi ko na kaya ngayang si Bubog Bakalon mo, turay man ang binakal mo. O, naanggutan ako ni Mrs., turay kayo. Ngunya, nagdisponer ako ng ikos. Itong ikos ming ataman, abong magpadakop sa kuya. Ay, naghanap ako ng itong medyo pwede pang makabutan na ikos sa palibot mi. Nakadisponer. Paano ko lang sila lamunan ko Ining tigpailot-ilot ko katong ano kang bitis kan na ikos. Uy, tanahali sudugi. Epektibo pala niyan, Lip. Tapos, pigbiri ko kung maloyang batag. Nagkakantang batag, maloyang. Pahilot mo lang sa mga bitis kabalin ang kukukan ikos. Tapos birikon mong tulong bisis an sa imong plato. Epektibo pa lang talaga lit. Natanggal waga sa dogi ka na sirang turay. Kaya pinakakangkon lang sa mga ikos o turay na pigluto kong inunon. Masiraman ko taan ako ni madogi. Sabi ka ba, itong tao na ang ipinangating suhi. Ayo, ikaw man dapat, kundi sa ingkaman madisponer kan taong mga ipinangaking suwi. Maray pa ikos, madaling disponeron. Kung dahil mo manahilig na iminundag siya suhi. Iyon na nga ni. Malay mo kung puti kang kapang ipinangaki isang suwi, tinaan mong talent dahil man lang mahal ang dogi sa lalamunan mo, ay sayang sana. Oo, kaya hanapon talaga itong ikos na lang. Ikos na lang. Makaumay. Yan. Naaram ko man siya ba, nag-ray na ko nga taag ko, ayam-ayam. Iba man itong pinagsasabi sa kuya na anayam, ito kayo mga nahiling sindan na so nagataman ka na ayam, magayon. Gusto ko nga, ito man na nagataman ka na ayam-ayam mo. Kung yan, mahilig magpantas sa bagan, di ba? Iyo baga.
pag nahiling ninda. Pero nga, mas magayon itong nag-aataman ka na ayam, isa ayam. Mhm. Ito nga ayam, pero maniwang ngayon na bagay ito. Mhm. Maray pa nga ito nag-aataman, pertipan tindugon. Kaya ni ba, hinahanap itong nag-aayam-ayam. Masakit. Pangwirang buhay. Alagad, tatakuyang dugang na informasyon tabi karon ng Joey. Ano yan na magayon na yan na impormasyon? Sige daw. Nag-withdraw na baga ng kwarta niya sa siyudad Kaniri ka. Uy, naagiyan ko baga dyan sa sarong bangko. Maritatin aning tukawan, nalabaw ng pila. Kunyan, dati bang bagay ni pagpaparapapila sa bangkong ini. Mhm. Kung minsan, karon nagkakaubusan man ng kwarta, nag-o-apply. Iyo. Ang problema sa naman pag bina-apply, Oo, minsan bagan, bangko, naubusan man ng kwarta. mhm. Nababankrupt man. Mhm. Kung dyan, di ba, karo style sa naman. Big re-reservan kwarta. Ang ngalasan mo, pag nagsuksukan ng card, may kwartang nalawasan o pambira niya kung mga high-tech na kita ngunyan. Ang masakit sana, kung aniti mo, ang sikan luwas, puro resibo. Iya yan, medyo makapupungot. Na kwarta. Uy, kampanon Minsan baga, mag-aarog ka yan. savings bank account lang kita. Malawag ka sa bangko, sige, mapila ka, ano ka luwas sa ang bank resibo, book. Maman kwarta nagluluwas. Mm-mm. Kaya makadudaman talaga ang bangko kung minsan. Maagi ka pa sa tiller. Ano ba, mang gusto sa tiller na agit ako, magayong gayon ang tiller, mahiling ko naman niya si ma'am. Dahil ang gusto ang tilir kung minsan masungit man. Iyo. Anong igwa man siya ng ATM, di ka pa nga kuya. Nasabala ka pa man sa transaksyon ko. Mm-mm. Kaya lang, Ah, ang kahit baga mano-mano ang pagbilang o niyan, igwa ng machine na pang bilang ng kwarta. Ayo, Kaya madali marikas na. naman. Kung ma-deposit ka nga ni, machine na baga ang ginagamit. Machine naman baga ang gamit. Oo, kaskaso na pating magbilang. Oo, kung 1,000 ngayang arasarang gatos. Oo, yan na. 1,000. Madali yun sana yan. Hmm. Pero kung mano-mano, ano ba, halo yun. Iyo, saka minsan, naabonar ang mga tiller. O namin tis, Pag nagmintisinda, Pagbilang. abonado sinda. mabakan kamot kaya kung garang ka pa nga. Mm-hmm. So, tilir, baka ako lang kubal, kaya naduplas man to kwarta. Uy, igwad ang nag-iilusyon. Sabi kan si babae, mapaago mo ko kung anpalad mo. Itong grabe baga ang anong apod kaya nitong? Kubal. Kubal, ano? Kubal, itong lapak. Lapak. May gus ngayang lalaki yan. Abo ko ngayon magpaagom duman sa mayong lapak or mayong kubalan mga palad taugakon ngayon. Dahil itong sa buhi na naabrasa ko kay ito, kan mayo pang kubal pa kamot ko sabi. Laoyay, nasito kamot. Lauyay ko no. Oo. Tano daw? Kaya dipindi man, ang ibang babae, bubaga ng may kubal na kamot. Ay, Na ako manibay-ba man ang babayan iba, gusto man kung gradan kubal kan kamot. Yung nga ni, Kaya na may gus. talagang matagas ang hawak, Mm-mm. maresistensya sa Yeah. trabaho. Yan. Pero ngayon, kamot na, una mo ngayon, kamot, Steel wool. itong, Garo steel wool, matatarom na sa kubal. dahil itong Ano? kamot na malumukon, O, ito ay malumok. maluya ngayon. Maluya yan, tawag akon ngayon. Saka baka nga pag nagtrabaho yan, di tumagal. Yan. Kung mainit ang trabaho, kung malipot, baka ngayon puro doon. O kaya kung mainit, mag-collapse. Mhm. Di tumagal. Kaya kay kuwan man talaga itong ankamot, dawag aro steel wall, basta mahigot. Yan. Naputol kalip. Alat-alatan ta po na magbalik si Karundang Philip Barasina. Si Hermanang Michelle Man. Good morning po Kuya Idol. I'm busy po. I'm here at Mayor's Office of Naga City. Madami inaasikaso, ina-assist yan. Love you po, ingat. Okay. Love you, Hermanang, love you more, Hermanang Michelle Pasite.
Yaon sa City Hall, dakol da sindang bisita mo niyan. Anyway, ano ang resulta kan na weekend lockdown dyan sa Naga City? Yaong giraray nagbabalik ang sa to yung ace announcer, ace reporter, karundang Philip Barasina. Philip, ilaog mo giraray. Salamat sa giraray tabi karon nga Joey. Munyan sa takuyang iba pang mga informasyon manunungod bagay ni sa batalyan ng politika. Pigaabangan Sa yan. syudad kan Iriga. Amo yan ang mainit na mga pigaabangan. Ano ni si Punong Barangay Dandrep Abuniti Hey! tunya na pala pahunod na makagawad na sana sa linyada ni Vice Mayor Rex Oliva. Ako daw, pag nadadangog ko ang Dan Rib Abuniti, naluyan na buot ko. Ano? Kada ako na nag-istorya sa kuya na pag masulisit na dyan, lalo na kung media, kay Punong Barangay Dan Rib Oliva, ipinapasa kay Papa niya. Ay, Pag-abot na sa pambira. media, ang desisyon, hali pa kay Papa Jun Abuniti niya. Maluyang nga niya ako pag-aro ng kandidato. Mayo pa lang sa diring desisyon. Mayong sa diring desisyon, tapos maagad boto. No, kaya Ako man, kung nagadan boto, apot ko muna nga niya ako kilolo ko kung ibuboto ta ka. ang sabi na ni Punong Barangay. Kaya lang niya ako, bungog na si lolo ko. Dahil man nagsisimbag kung ibuboto ka o dahil. Ang sabi ni Punong Barangay Dandre Pabuniti ka na Santa Teresita di Ciudad kan Iriga, ako ngaya makagawad sa nganing gumana naman daw. Dahil nga ako ma-vice mayor sa sigurado ngayang ula ako dyan. Kaya na magiging running mate ni Vice Mayor Rex Oliva, yung mismo si Conchal Estel di Maywat. Apagay si Conchal Estel di Maywat baga, dawa turog, perming mata. Saka perming agkupurog. Yan. Yan ang karahayan. Sana ma-Vice Mayor na ini. Sa ka pa, dumang ka sa perming turog, agkukipurog, o dumang ka sa, sa kapitan na solisitan kan media, ipapasa kay Papa niya. Tayo da nagkapupugol sa desisyon ang Papa niya. Dumang dito sa mga Vice Mayor na dawa turog, perming Agkukipurog. Yan. Oh. Talagang dayan mapabaya. Pero magabat ang Kaya- laban. Aram mo ang kalaban Oo. ni Itzel Di Maiwat, magabat na kalaban si magabat bagat ang laban ninda ni ni Kagawad Sani Maestrado. Ta para yun ni mga veterano, para yun ni Yan. Maray and performance sa sangguniang panlungsod kan Iriga. Parehas may matinding mga diskarte. Pagabot sa batalyan ng politika. Iyo, kaya higpitan ang labang kandawang ini. Oo, dito sa Iriga, talagang nag-iisip naman yung mga taga-syudad kan Iriga. Ngaya maray nga maglaban itong match man bakong mismatch. Iyo, takon Takon, Dan Rib Abuniti ang sasabat ki Sani Maestrado, mismatch ang laban. Oo, mas maray kung makalaban talaga si Conchal Estel di Maywat. Yan, pero neck to neck ang laban ninda, neck to neck. Oo, kanya na match ang laban. Match na match ang laban. Ta pareho ko ganador sa pareho kung sa buro lang pareho Texas ang tindog. Una ko parehas match city. Ang machete dyan, ansaro. Ansaro, medyo. Dyan sa sinabi mong machete, ikaw dyan sa rong pang machete man talaga, ang tirada. Ipaman to. So, araw ko, igilot-hilot. Ang machete baga sa pelikulang machete, iyan itong aktor na garuro, nagiging estatwa o ribulto pagkaaldaw, pagkabanggi, nagiging tao, uragon magrumansa. Ayo. Gulping na muot na babae. Sa duwang ining naglalaban na Vice Mayor, usaro maputi, usaro may ito. Yan. Pero anas na ni mga veterano. Yan. Pagabot sa batalyan ng politika, talagang dahil matatawadan ang mga kakayahan kay ni. Yan. Pagabot sa serbisyo,
Puro ini nagtataon ni marahay na service sa siyudad kan Iriga. Correct. Oo. Kaya bahala naman ang tao, ang mga taga-Iriga, kung si saya na mapipili ninda na talagang macho Yan. sa duwa. Machong. Sa tayo niya kita, sa ito mo sa puti. Yan. Yan sa naman yan. Karo sa burulang. Ano ka, mapula ka o maputi? Yan, simple sa naman baga na laban sa politika. Pero may Yan, Kristo duwag baga ini. sa bulangan. Dahil na kita. Dahil na kita maagi sa Kristo, takon mabawasan pa. So, delikado yan. Tamay porsyento baga sa Kristo. Kristo, minsan, alanganin ang mga tindog kayan. Perdigana. Dawa perdigana ang laban. Iyon kayo. Oy, si Cleto Rabago, kumusta man ang kandidatura? Diretso na ang kandidatura ni retired SPO4 Cleto Rabago. Nagpabunyag dakan si makuapo niya. Ay yun, nagbuno na yung kanding sa itong pato. Ano, nagdumang ka? Daig. Dahil ka mayong imbitasyon. Araw mo kaya makasupog man na magdayo sa sarong okasyon na mayong imbitasyon. Oo. Baka si kaun Difícil ka, naman. masupog baga. Kahit po may imbitasyon. Dapat may imbitasyon. Kunyang bagay, sosyal. Kadakol kontratista. Pero masupog. Kaya ka, ako, kabayan itong mga kontratista. taday man ako imbitado, nagduman ako, di ko nagkakaan. Tama sabi niya ako, hindi man imbitado, magkakaan. Kaya di ko nagkakaan. Una ako nagpapatos na lang. Miski magpapatos, dahil Dahil, taday man ako imbitado. ay pambirang buhay. Nagano lang ko, naghiling lang pagkabot kan sa okasyon. Batalya ng politika, digdi sa Siyudad kan Iriga. Oy, Lip, ano ang 10 for city councilor sa Team 1 Iriga? Kompleto na o 8 pa lang Wala ang... pa na ng tulo. O, tano yun ta, dahil pa na ko Hindi, kompleto. sabi ba kayo itong nakaulay ko, napol nga dyan mga huhulbot. Napo, isa daw ang mga huhulbot na ipapano dyan sa Team 1 Kamsur. Iyo Digdi sa Siyudad kan Iriga. Yan ang naabangan ko. Madali na baga. Madali ng September, October 1. Hulbuton. Kung isa yan ipapano. Diyan sa tulupang slot na para sa gawad kan linyada ka na Team 1 Kamsur digdi sa Siyudad kan Iriga. So yan sabi, karondong jaw yan sa kuyang maheras na informasyon. Digdi sa kuyang location. Di man si Philip Parasana, RPN, Radyo Ronda. Salamat karon dang Philip Baracena sa rugang na impormasyon sa laog kading kanatong programa. Oy, sabi ni Hermana. Bicol Connection Report. Sabi ni Hermanang Michelle, pakibati si Punong Barangay Regina Alcantara po ng Naga City. Okay, love you too. Hermanang Michelle. Sabi ni Hermanang Monica, nag-watching daw si Sir George Rodriguez, ang gwapitong kapatid ni paring Mark Rodriguez. Nasa ibang bansa ata si Sir, nasa Amerika ba yon? Nasa United States of America. Digdi po sa Iriga City, urulay-ulay kan na politika, kuning kaso si Mayor Madel Alpilor mag-re-elect, just in case mag-re-elect, dagos na po talaga ang laban palan ni Vice Mayor Rex Oliva for City Mayor kading syudad. Kuning kaso man si former City Councilor Nonokoy Alpilor makalaban ni Rex Oliva, welcome na welcome. Basta dagos na da po ang kandidatura ni Rex Oliva sa kargong City Mayor. Si Gob Mix Villaferte man, saro lang ang pigya hihiling-hiling na malaban sa iya. Sa kargong congressman sa Rinconada, si Madel Alpilor. Kundi maaraman ta po yan, ta October 1 to 8, ang filing kan certificate of candidacy. Ang barita ko, ang Team 1 Iriga, ang grupo ni Vice Mayor Rex Oliva, ma-file kan sa indang COC sa COMELEC, garo ang sa inda ng grupo. Kaya banan sa iyang running mate na si Consel Itzilde Maiwat for Vice Mayor, sa kaitong 10 mga makarandidato for City Councilor.
O dangan si Gubmigs Villaferte, tambarita ko ang naubigay ni Ma'am Rachel Peters. Ang sabi da baka da October 1 to 8 ang pizza kan pag aki. Kundi siguro baka ngaya pizza 8 ang mga aki di pizza 8 man mapailing si COC si Gubmig sa Comelec province for congressional race para sa kargong congressman. Lucky number yan. Ano Gub? Lucky number baga ang pizza 8 kan Oktubre. Kaya garo pizza 8 si Gubmigs mapail kan sa iyang COC sa Comelec sa probinsya ng Camarines Sur. Pero ang grupo ni Mayor Rex Oliva uurlayan pa kung anong pizza. Tagaro nagsusunod man sinda sa mga pungsoy. Ang pungsoy baga, ang unat, ang 1, medyo ngaya maluyang numero yan. Garo ngaya maluya yan. Pero ang 2, medyo pantay lang. Medyo break-even lang ngayon kung negosyante ka. Kung pizza 3 ngaya, ang mga Chinese expert na mga parapungsoy, medyo ngaya surti man. Na may pataas ngaya, bandang hurik ang gurit. Kan 3, pataas. Garo ngaya, masurting pizza ini pag nagbukas ka ng negosyo. Ang pizza 4, bagsak ngaya yan. Pero may kita ka na yung baon sa utang. Yan. Pag pizza 5 man, break even. Pag 6 ngaya, magayon pang numero yan. Sabi kan mga parapungsoy. Takadakol kita mga expert sa pungsoy na nagtutubod po kayan, miski batang kababayan. Kung ma-open ka ngayon ng business, piliun mo ang pizza size. Kung malipat ka sa harong nindo, piliun mo ang pizza size. Kung malaog ka na sa bago mo ngayang mansyon o harong, o malipat bahay ka sa mga gamit mo, pizza size na ngayon, masurti ngayon. Dahil ka ngayon mauubusan ng bagas, may mga paliyon pala niyan. Magbalong ka na ngayon pimirong baba mo, salaw ka na rung mong dadagitan mo, dapat may bagas, may tubig, kung ano-ano pa. Pero bago ka ngayon maglipat, mga pizza 5, paturugan mo ngayon ng mag-agum an sa imong bagong harong. Ito ngayon mag-agum na talagang tunay, original na mag-agum, an paturugon mo sa law ka na rung nindo. Yan pala mga ano kan pungsoy expert, ano. Tangaring nga kamo man na mag-agum, paglipat nindo sa harong nindong bago, liputok asin dayaday sa indong pagkamin ruutan. Mayong suruwaya na inaapod, mayong tarampuan o kung ano pa. Kaya madisponer ka o makakarap-karap ka ning ito mga original na mag-agum, napapakiulayan mo. Na ang background sinda tunay na nagmamahalan. Dahil lamang nag-iiwal, dahil nagsusurumbatan, mayong inaapod na tiger saka trainer of tiger. Kung ani, sabi ko ngani, minsan may mga mister na trainer da sinda kan tiger. Pero pag the tiger is coming, the trainer is lukobin or kodkodin. Kaya dapat, itong magagom na tunay ang pagkamin ruutan. Ang paturugon mo endo dyan sa arong nindo. Arog pala niya ako yan kayo. No? Kadakol daw niya ako kitang paliyon manigdiyo sa nasyon kan Pilipinas. Pero totoo nga yan. Kundi ka nga magtubod, maman nga mawawara. Kundi kung magtubod ka, okay lang yan. Arog pala niya ako yan kaya. O paano nga itong mag-agom na sige, dit-dit, sige ang kurulhaban, pwede nga itong paturugo dit-dit nga makurulhaban man kamo. Kaya dapat nga itong mag-agom talaga ngayang very sweet. Haros linalanggam sa sobrang sweet. Ay, hindi daw niya ako. Oy, paring Cha, mahanap buhay na kita. Oras, 8 na. 10:37 in the morning. Mahanap buhay lang po kami ni paring Cha. Pagkatapos kan hanap buhay, di balik na naman kita sa programa. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky
Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Hulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, Milky, white, white, white. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpapatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kailangang itest gamit ang RT-PCR sa ikapito na araw. Kinakailangan rin na sila ay sumilalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang LGUs. Importante ang hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontra-vida. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Sabi ni Irmanang Monica, masarap mag-alaga ng aso kisa sa tao po. Ito minsan,
Igo bagang mga nababarita man na at nagkuha ka na yung ataman iyo pa ngayang naghudas. Ano? Igo nga ning basta may katotohanan man ini. Pero igo man maray na magataman ng tao. And sabi ni ni Miss Julieta Saliente Giorgio, maray na aga po, DJ Joey. Ma'am, pasensya ka na minsan, dahil ko nabasa so. Big message mo. Pero nga nahiling taka, nag-watching ka ta, always watching man ini si Juliet Saliente Giorgio. Magayon pala ni si pinsan na Juliet, oh. Artistaon man pala ng itsura kayo niyo. Maray na aga po, DJ Joey. Kumusta na lang po sa ating mga pag-iriba dyan sa Bicol? Okay po. Stay safe ka man po dyan, Perme. God bless you always. Tapos si Laila Valdez. Oy, may bago kita paring tiyang, may bago kitang friend saka bagong viewer, ano? Si Laila Valdez, oh. Uy, sa Romanara artistahon. Pambirang mga paring tiya, mga bagong viewers na mga artistahon. Uy, si Otol Balbuena, kagawad Otol Balbuena, good morning. Padi, good morning. Sari tabi kita nguwan. O yan, kun sari amaray idol, sadto kita idol. Aram ko, kun sari amaray sadto kita. Aram may kanya-kanyang opinion ng tao. Kaya, ang lambang opinyon kan tao, always respected na yan. Daw, ang mga broadcaster, may kanya-kanya man na sinusuportaran. Kaya, kanya-kanyang respeto, kanya-kanyang opinyon, kanya-kanyang desisyon sa buhay. Buntot mo ngaya, hila mo, sabi kan mga gurang, ano. Kaya, pag daig ka ngayon nagpasinso sa buhay, kasalan mo ngayon buntot mo ngaya, hila mo. Yan. Tama ka po dyan, hindi ka kumain dahil hindi ka po invited. Yung mananggad bagano. Uy, sabi ni Irmana, nasa Canada po si Kuya George Rodriguez. Wow, sana safe man sila dyan. Sa Canada, ko lang ang COVID positive or cases ng COVID. Mareman safe man sinda. Uy, for the first time, nabayad ko ang saro pa sa magayong-gayo na nag-watching sa tuya. Si Miss Alma Bilaro Landong. Yan. Taga-sain nga ni si Ma'am Landong, taga-iri kayo niya. Si Ma'am Alma Bilaro Landong. Abang gagayong kan mga pagayon ng pagayon baga ni paring tiya. Garo spaghetting pataas ng pataas ng pataas. Ang mga viewers taman, pataas ng pataas, saka paganda ng paganda. Si Miss Alma Bilaro Landong also tuning in or also watching. Good morning po, Sir Joey. At sa buong staff ng RPNDCKI Iriga. Ayan. So dapat pala sa bahay ko pong bago sa Cavite, may matulog na mag-asawa po. Oyo, tama yan, Hermanang Monica. Yaon man lang sinda Mr. and Mrs. Tumon, Imelda Tumon. Pakiulayan mo na nailing tamang bagaan sa indang pag-iribanan, very sweet. Ayun, magturog na. One night, one whole night. Tama, sarong banggi, okay na. Para pero may man kamong sweet ni Bayaw. Maging si Tel Mendoza, pagkapitan na sa barkuan agom niya, di very sweet man sinda. Oy, si Jimmy na Prestado Bungkay Salbaos also watching. Thank you po. Sabi ni Kagawad Otol Balbuena, ini ganador man ni dyan. Baka future punong barangay ini si Otol Balbuena. Hubin-hubin pa ni kaito. Bako pa ning Kagawad, amigo ko na ning Maray sa City Hall, kampanahon. Kundi naglaog na siya sa barangay para magsirbe. Pero tunog ko, future punong barangay si Pading Otol Balbuena. Maray palan ini yung sirbidor kan Banwaan, maray na Kagawad.
Grabe ang natatabangan ng mga constituencies nila. Kaya ako, pabor ako na si Kagawad Otol Balbuena, iyo ang maging next punong barangay sa Sendang Barangay. Yan man si Pinsan na Clito Rabago, dahil kagayan pababayaan. Si Alma Bilaro Landong pala, si Ma'am na Alma, taga-Baaw po ako, agom ni Rodel Buena Obra sa lasang amo na. Ay, iyo. Nag-watching pa lang si Ma'am. Kaya daw karoon niya ako, hiling-hiling ko iniyo si Ma'am Alma Bilaro Landong. Sayin ko daw niya ako naling, baka niya ako sa Eriga. Ito pala, Ma'am, ikasi agom ni Pading Rodel Buena Obra, si Pirming nagtatakad sa kuya ni na panira. Pag dyan ako nabakal sa indong restaurant, sa Baaw. Iyo. Salamat na Marita. Sige kaman pala na watching sa kuya, pero dahil ko kayo nababasa minsan tapag natatahuban ang mga message nito, dahil ko na yan nagkakabarasa, kaya pasensya na, pero salamato na maray, at nag-watching ka po pala, sa kasi karondang Rodel Binaobra, antog hanggang sa kuyang Assistant Chief Technician digdi sa RP NDCKI na si karondang Charlie Binaobra. So thank you so much sa indong pag-antabay sa tuyang programa. Bueno, ilag pa daw po ang iba pang mga hanap buhay. Hali man sa tuyang iba pang mga sponsor, sa laog po kan sa tuya pong programa. Diyan sa Baaw, good morning sa opisina ni Mayor Jeff Vicenio. May mga nakatune in pa lang kita dyan. Maging sa opisina ni Vice Mayor Joseling Malasarte. May mga pa lang sa tuya dyan, mga nag-watching, may nag-text sa kuya, pakibati man po ngayon kami, nag-watching kami o nag-aantabay pala sa indap pong mga opisina. Uy, binsido ako sa sinabi mo, Idol, na maray ang numero 5 saka 6 sa negosyo. Pero, bako yan sa pungsoy o Chinese kundi sa Bombay. Aliki, karon dang Joter Tersinyo, ang sa iyang reaksyon. Ang Bombay po kaya baga tuod kan nabantog sinda sa call sign na 5-6. Yaw na nga so 5-6. Masingil na naman niya si 5-6. Ayo. Sabi ka negosyante ready, na nga niya, ang libro or ang notebook, masabi na sa Agom. Agom! Sabi na nga si 5-6. Masingil na naman niya si 5-6. Yan pala sa Bombay, masingil na. I-ready mo na yung notebook, mapirma si Bombay. Uy, kita doon ng mga Pilipino, palibasa, abok man kitang magparapila sa bangko para mag-process ng loan, mas madali talaga kaya mag-utang nin kwarta ang saradit ng mga negosyante sa mga Bombay. Pero ang mga Bombay, paliog man bagaan sa endang patong, 20% gayo. Pero maman niyang binabayaran na buwis sa tuyang gobyerno. Ano ang nangyari katong itong may leka yan na dapat mag-share man sindakan income ninda sa gobyerno. Tayo sipon nindo. Ang mga online business gustong istiktuang kang BIR na magbayad maning buwis. Magin ininganing mag-aragom na mga nag-i-income sa mga TikTok ninda na mga vlogger sa social media, gusto pang tasaran o kwintahanin na buwis kan sa tuyang Bureau of Internal Revenue. O inilugod mga Bombay, ni taarog kaya? Garo baga nakakasalbar sinda sa dapat nindang obligasyon sa tuyang gobyerno. Pero itong mga saradit na mga negosyanteng mga Pilipino na ang negosyo pagtiritindang limonsito sa Nigo, mga Ricardo haros tasaran pa kan sa tuyang gobyerno. Kaya ang gobyerno minsan unfair. Dapat pabayaron nindo manin buwis or magin mayor's permit na sana or business permit. Ang mga Bombay na nagninegosyo po sa mga lugar nindo nin pahulugan o 5-6 na pirak o kwarta.
kawawa naman itong ibang mga Pilipinong mga businessmen na minsan hindi marunong magkwenta. Sorry po. Ako minsan gusto ko kayo magsabi ng totoo. Tano? Kaya lugi as nababaon sa utang ang ibatang mga saralit na negosyanteng Pilipino. Dahil sabi ko na nga ni, minsan da itatao, magkwinta, bako pong gabos, dahil man ako hindi kakulog, iraot buot. Nag-uutang ka mo sa Bombay na ang porsyento sa indong ipinapatong, 20%, samantala ka mo na nagtitinda, pigpapatungan lang nindo ng 10% or below an sa indong paninda dahil po sa competition kang negosyo. Gusto nindo, maubos tulos ang paninda nindo, sa hababang patong, sa hababang dilensya. Alagad itong pigkapital, pigpuhunan nindo sa Bombay, daing patod asin ang pabalik-balik ang Bombay hanggang sa inuuban ang Bombay, sige pambalik-balik sa indo. Dahil nababaong ka mo sa utang sa mga Bombay. Nag-utang 5,000, sa sunod 10,000, sa sunod 15,000, 20,000, hanggang sa siging taas. Lubukan utang kan ibatang negosyanteng Pilipino sa Bombay. Dahil po nga ni, ang ibatang Pilipinong negosyante, nalilingaw lang gayod, na dapat kung 20% ang ipinatong sa Indo, kan Bombay sa pag-utang nindo ng kwarta sa Enda, para tumubo man si puhunan nindo, dapat 30% ang ipatong nindo. Kundi dahil sa igwa kitang inapod na pre-entrepreneurship, dahil sa competition, nagkakaigwa kita ng cutthroat competition, lalong-lalo na sa market. Kaya nababaon ang ibatang mga kababayan sa 5-6 sa mga Bombay. Totoo yan. Anyway, thank you, Karundang Joter, sa imong magayon na reaction na medyo may kadikit man na konsuelo. Kaya, happy listening and thank you so much. Option A, anong laman ng sobre? Ala? Hindi pa narinig si option B. Option B, lips to lips si Luigi. Ano? Hindi ako pwede, hindi pa ako nag-surprise! Nagtanong po siya sa akin, anong barangay ang pwede nating puntahan, lalo na ngayon, ang mga naglalaot ay walang hanap buhay ngayon. Kahit po namin ang bayan nila, hindi po kami nagdalawang isip na pag na-receive po namin yung text na kailangan ninyo ng food assistance, nag-schedule po kami agad-agad. Na-aksidente po kami, pauwi na po kami galing po kami ng bayan. Sa awa po ng Diyos, hindi po namin nakalain na magkakaroon kami ng medical assistance. Hindi po siya nagdalawang isip na bigyan kami ng tulong. Ang bilis po ng paglapit ko. Papasalamat kami kay Luigi Villapuerte. Nagbigay po siya ng ayuda para sa lahat. Wala po siyang pinipili. Napakabait niya pong tao. Proud na proud po kami sa kanya. Kami po, Binahan proper. Famous na famous dito si Luigi. Talaga happy. Happy yung coastal area na tao. First rule, na gusto ni Luigi talaga. After this event, lahat tayo masaya. Sa tingin ko, Luigi, great job. Go Megs! Congratulations sa iyo sa pagkakaroon mo ng baby, ha? Di sana po ay patnubayan kayo ng Panginoon. Sana po kung nagtutras ako kanina, makakapag-lips to lips sana ako sa iyong kapatid na si Sir Luigi. Yeah! Bueno mga tugang, saro pa pong hanap buhay. Magmakon po ko na sa wakas po matutubod po ang pangako ni Governor Migs ng Department of Labor and Employment sa Indagabos na kamo po ay makaka-receive po ng ayuda ng feed cart galing po sa national government as yung provincial government. Awayanan kong tabang ni food cart na pinaon ni Villafuerte, mas magiging presentable po ang mga small business owners. Tignan sa kanaman. Kay Sir Luigi, take care po! Iniyo pong bagay na iniyong tinaos sa kuya, makakatabang po ni sa kuya sa pagtitindahan ng mga pagkakan. Kasi iniyo, pagtataon ninyo pagkabuhayan, pagkakan sa araw-aldaw. Nang dahil din diyo,
magiging presentable na pagkaratinda, bako nang warak para nagkadag, kumbaga may tamang lugar na, kasi mapapakarinaan sa mo yung lugar na maging progresibo. Dakulan pong pasalamat. Nag-abot na si food cart o maugmana po kayo maray. Nag-abot ng paratinda, maugmana. Mas magayunan pag tindamit tayo uniform ng food cart, presentable. LRV live, LRV love, and LRV serve the people. Mga tugang may patanid sa ngamin na taga-Iriga ag mga taga-Rinconada na agkutuyo sa di syudad. Bawal dine-in sa restaurants, kaiba na po sa mga karihan o karinderiya. Uy, bawal pa lang. Mga take-out order na sana po. And delivery order sana apig tutugutan kan IATF nguwan na under general community quarantine po ading syudad ta. Obserbaran tayo ni hanggang na Domingo. Bay dun ta cases sa Monday, baka pwedeng ibalik sa 30% capacity. Aram po nindo sa totoo lang kung suarin na nagkaigwa kita ng vaccination rollout, saka man nagparadakol ang nagagadan ang nagpa-positive sa COVID. Na paano daw Bako ang epektibo gayud so bakuna. Tabaka para sa COVID-19 lang ito. Pero itong mga variant na inaapod, baka dahil kabali duman sa pagbakuna. Kaya nagkakaigwa pa manggirarainin paglangkaw kana mga nagkakaigwang COVID na mga kababayan ta. Sa kapandua, mayo palang garantiya ang nabakunahan ka na, dawa fully vaccinated ka na ta, igwa pa nga ning nagagadan na nabakunahan. And dahil sa allowed kan IATF na bakunahan itong mga comorbidities na mga kababayan ta, na may mga kamatian, baka nagiging kausapan na naturukan niya kasuod pagkaagagadan, dahil baka da ikinaya itong bakuna sa hawak niya. Dahil saro siyang comorbidities, with comorbidities na tao siya, na nabakunahan siya dahil tinutugutan po siya kan IATF. Marareko ang mga bados tagaro dahil po pig tutugutan na bakunahan. Pero kung nagpapasuso na sumisiis, baka pwede nang bakunahan, kundi baka man masuso po so bakuna kanumboy. Kaya dapat adala na maray kang IATF yan. Sakaan pagpara durukutan gayod, pagpara pasaway mang kanibatang mga kababayan, kausapanin harawan. Other establishment are allowed to operate at 50% capacity. Strictly follow health protocols, grabe po spike COVID. Cases dahil sa community transmission. Not permitted to operate, work, or be undertaken during GCQ. Oni, ang mga daitutugutan, karaoke bars, mga bars, mga clubs, lalo na itong mga night clubs, mga videoke bar na igwang mga GRO, igwang mga guest relations officer na inaapod na nag-i-entertain sa mga mahilig man namang mister, na maglaog sa mga bar, nightclub, videoke bars na may mga entertainers, arog kan mga guest relations officers na sindaman na naglilibang, nag-entertain sa mga mister na mahilig man na mag-unwind sa mga lugar na iyan. Daingo na po kamo tutugutan. Kaya kawawa naman po sa mga negosyante ni naarog po kayo ng sa idang negosyo, lalo na ang mga empleyada ninda sa sarong nightclub, sa sarong videoke bar, sa sarong bars, kadakol po sindang empleyado, empleyada. Sa totoo lang, waitresses, waiter, GRO, na maray kung ang GRO itong miriminsan lang magpalakpak. Taigwa man GRO na pag labo-labo ang palakpak, labo-labo man ang na luwas kan pirak kan sa bulsa kan customer na lalaki. Sarong round pa daw ngaya. Oh.
Ay ko pa kang GRO na, sarong round pa daw ngayon, sarong bucket pa, fried chicken, crispy pata. Ikama na burat ka naman na mister. Pagiling mo sa babaeng naka-make up. Garo, ano daw yan ta? Mga ilaw pati nga sa mga nightclub, itong mga dim lights sana. Tapos maaninagang kan dim light ang lalawgong kan sa imong katibol ngayong GRO. Kung todo di make up, ang pagiling mo garo sarong prinsesa o sarong artista. Kada palakpak, sige ka man iyo, sige. Fried chicken, crispy pata. O isang bakit mga yung, sige lang. Lalambingon ngayon ko kainin niyo kan sa kuya ngayong kataid ngayong nag-i-entertain sa kuya. Yan mga ano dyan. Kaya lang, kawawa naman po sinda. Pero yan sa mga bulangan. Nan mga bulangan kadakol man ng mga empleyado. Sa mga GRO na sana, na mga empleyado, mga waitresses, mga boy, mga nag-aasikaso kan mga pagluto, mga GROs na suway sa agom na may 10 aki, Diyos ko po, kawawa naman, walang income, di ba? Dahil po kaning pesting ining COVID-19. Pero bawal po ka mo na mag-operate, mga concert halls, mga sinehan. Bawal lang na kita magpalabas ng mga pelikula. Kaya kawawa naman sa mga senior citizens, libre man ko na sa sini sa Naga. Digdi sa area, maanaman kitang sinehan. Digdi ta itong duwata bagang sinehan. Digdi maanaman, kaya mayo kitang gayong problema. Sa Naga City, may mga sinehan duman na may mga aldaw, alimbawa ngayon Lunes, gabos na senior citizen sa Naga City, libre ka mong magsini. Libre. Di ba? Makapaglibang-libang man sa mga senior citizens takotana. And then, ini pong internet cafes, bilyaran, not permitted ngo na kamo to operate. Dahil nasa GCQ pa po kita. Mga amusement arcades, mga bowling lanes, similar venues, mga amusement and theme parks, fairs, peryahan, playgrounds, playrooms, mga kiddie rides, casinos, horse racing, cockfighting. Uy, nangorognaan mga illegal na tupadahan, bawal po yan. Ano yung taday nagkakadarakop kan pulis sa kakan mga army? Ang mga tupadahan na yan. Maray sa Indo, ang magdakop sa Indo, taday mang kamo dadakop na gayo kan mga CIDJ, NBI. Bahala na kung siya magkadarakop dyan sa mga illegal na patupadahan. Or kung day ang DDS, ang mga sakyada kan mga tupadahan under GCQ, especially ECQ na mga lugar. Ta mga mayong karyaan ng mga ini. Operations of cockpit arena, bawal pong una itong mga bulangan na mga lihitimo. Lottery and betting shops, other gaming establishments except authorized by IATF in Office of the President. Outdoor sports, bawal na muna. And other venue for contact sports and games. Magbirbisiklitang solo, okay yan. Pero kung mabasketball ka mo, volleyball, ay bawal pa. And mga indoor and outdoor recreational activities. Bawal po muna. An order placing the city government of Birga under GCQ in establishing guidelines for effective implementation pursuant to Bicol IATF Resolution number 2021-015. Magsunod sa mga guidelines, sa mga panundon. Mga kababayan, tangarig na kita magkaharawaan. Sige, pating dakol ka ding COVID cases. Saka paranoan na po kaya daan mga ospital. Paano na kita? Mga kanya-kanya na po kitang disponer ng mga quarantine facilities ta.
lang po, naghahagad man po ng dispensasyon na mga opisyalis lokal ta. Maging sa Naga, maging sa Iriga. Duman po sa mga negosyantin naapektaran po kan sa indang negosyo. Sabi ko na nga ni, dahil sa mga restriction, dahil sa mga guidelines na panibagong guidelines, dakol pong mga nagkakaarapektaran ng mga negosyante. Lalo na itong mga negosyante na nangungutang sa naman ng pang borbalintong kan sa indang negosyo, tapos kung maapektaran po, lalong mababaon sinda sa pagkakautang. Ang mga implementasyon ta po susog sa IATF, as in implementasyon, nagbagong guidelines kan mga local chief executive, bako man talaga nindang sulong kagustuhan yan. Kaya po, naapektaran po ang sa indo pong mga negosyo. Sa totoo lang, magin ang sa indo pong mga empleyado. Sample nga ni kayan, alimbawa itong sarong GRO sa sarong nightclub, video okay bar man, or bar. Igwang 10 aki, ang trabaho niya sa naman, ang pag-GRO, pag-entertain sa mga mister, sa laog kan sa indang establishmento. Kung dahil tutugutan na mag-operate, siyempre po, magugutom ang sa indang 10 aki, pati siya mayong hanap buhay, kawawa naman. Magin sa mga bulangan, ang mga Kristo, empleyado pa yan, dyan sinda nabubuhay. So mga doktor kan mga manok, so mga nagtatahi kan mga manok na buhay pa man, pero may mga lugad, apod sa inda, doktor nin mga manok, na mga pambulang, dyan sinda nabubuhay. O si mga nagtitindaman ng karihan dyan, kakanan. So mga nagtitindaman ng mga lako-lakong pagkakanan, nabubuhay man sa mga bulangan, di ba? Kristo, so mga ticket sealer, so mga nagpapabakal ng ticket, so nagigisi ng ticket, mga empleyado pa yan. Saka so iba man na mga nagkikristo na nabubuhay man sa mga bulangan, apektado man. Dahil bawal mag-operate, di ba? Dahil po bawal po kaya ang social distancing. Kaya nga ni, pigaadalan man kan mga local chief executive, kung ibabalik sa 30% capacity ang mga restaurant, mga bars, as in iba pang mga establishmento, na at least magkaigwang dining in manggiraray, dine-in na inaapot. Pero inabot na ako ni oras sa pamaaram sa liwat. Gusto kong pasalabatan ang gabos na po sa tuya, inanyog kan sa tuyang programa, sa gabos na mga hinanyog sa kainipong nag-view sa tuya pong programa, ang sa mo yaman na pasasalamat sa sendo, sa mga nag-participate, nagpaabot ng mga reaksyon, na sa moya pong pagpadyos mabalos. Para para po sa ko siguro kaya nagdadakol po ako COVID kun ugwa may pasyente po sa ospital sa pamilya maluwas sindang mapuli sa pamilya kaya siguro po yan nangyayari ang pagkalat kan virus po kaya nagdadakol ang COVID na tinatamaan. Ayun reaksyon hermanang Maureen Medroso. Totoo siguro ang mga bantay sa ospital, luwas laog man. Siyempre, mapuli man sa arong ninda, makarigos, mako ang bado, mabulos, makakan. Balik na naman sa ospital, na may COVID na pasyente, maluwas na naman, masakay trimobile, pwede, may punto ka dyan. Kaya dapat kayo, ang COVID patient, dahil na magkaigwanin, kundi alanganin man kayong dahil mo yan, bantayan kang kapamilya mo. Siyempre, dapat adalan pa yan kan IATF, baka yan na nagdadara nin pag-ulakit sa mga ibang tao. So mga nagbabantay sa ospital, kan mga kapamilya nindang yaon po sa mga ospital dahil po positive sa COVID. Sabi ni Joter Alcomendas sa Tersinyo, man's best friend ang aso pero pag sipa mo, magagalit sa iyo pero ang ibang tao sa pwesto, lalo na sa gobyerno nagagalit, na malaman na ang totoo, nasisira sila ng
dahil sa kanilang mga tuta o aso sa pwesto. Say mo, Senator Bong Parmali or Formally lang. Sabagay may punto ka dyan, Idol Joe Tertersenyo. You are very bright. Maabilidad ka talaga. Salamat. Bueno, standby po kita sa masunod na programa.